Rising ho kha le. Tunia factorization, example 3 to factorize a cube into b square minus c square, chini bol diu ahi. A first pa hi multiply leu hen. Common la kit leu hen mama hung doh ding a chu. A cube b square minus c square na ka jih ding na. Ama la khat hung into ta. B cube le c square chu by using circle expression, b cube c square plus minus minus bigger a square b cube. Na, wala khat pa khu, kai tu te, a c thei lou ding le, c a hi ding, c cube, a square plus minus minus c b thei lou ding, b square, c cube. Hichan chu hung hi ding. Le abana hi a power ga bile hon mani jih lha kit ding khat vei, a cube b square minus c square jih a le. A to the power cube bana chu a square lou ding ong len pen. Na. Chule lai la khun a square ga lou tile khat vei. A square lou on te, hoi chu hoi lai ma. Lai um lou na. Minus a square. Bija minus kila ma hung thei pen ta chu ai. Yum tam ta ho, hoi te. B cube lou. Into tama te ni minus a square into b cube chu minus a square b cube ta na le. Ale, hichi plus ya la ni koi te, plus hung ni nga chu. Minus na, minus, minus, plus na. Lai hi c cube. Na, la khat te ni chu plus b te ni va na hi a chu la va la te na. Tina chu na, chan chu na. Abana hi let us arrange in descending power of a. Te le. B cube, abon skia hi formula in pan hal ta ba hi. A cube koi ta chu. A square minus b square chu a plus b, a minus b lo na. La formula hi a chu a, a na a chu kamo b, b chu kamo c na. A square minus b square chu a plus b, a minus b. Ama formula chu cheni a chu pa chu ta chu. La minus a ka koi ta ve. B cube minus c cube formula chu a minus b, a square plus a b plus b square formula pi khau sana chi khat mai na. Chi a chu a cube minus b cube chu a minus b, a square plus b c plus c square hi lou na. Chuma formula hi a. Chutile khat ni ho common la thei lou. Kata. Sen ni hi. Minus chu pa chu minus ta chu a square chu chi ta chu. Ama hi b cube minus c cube chu chi formula chu. Ale tua chu plus ka ji a le. Plus or minus khat pen pen hi di hi a ta chu plus i koi va le ipi ham common la thei ko na ho. B c lou lou common la thei ko na. Na, power khu anim pen khu square hi lou na. Chule b c, b square c square ti na. C square la um, b square la um ya na. Ale lai pi um tam ta ho. B thum la, b thum la, b ni la wa le b khat um dan na. Ale b minus, langa hi, c ni la la ya, langa hi. Common lo. Common ka han ti. B minus c common lo. Na, chule b minus c common la la wa le. Pi um tam u, tua chu bana chu a cube um lo na. Na le. B minus c la la a cube ma ti ding. Common la la pha la chu ai. Third bracket na koi ji ding na. Second bracket na koi ji ban le a cube, bana chu la b minus c la la wa le chun. B plus c lo. B plus c. After this, b minus c la la lo na. Minus a square um ta na. Ala b minus c la la le. Ta hu, b square. Heta. Plus b c plus. Dang la. Plus b square c square um lo. Achu kyo la chu na. Abana hi B minus, tua hi, let's arrange in descending power of B. Na. Cheta. B minus hi ka koi lha a le. Tua hi into thei lou bong. Na le. Tua hi into thei le. Ngai tu tu. A cube B chu A cube B plus, cheta, CA cube minus A square B square plus minus, ama hin minus A square na both kya into chu kha na. A square hin B square lang into ta chu che ta chu. Minus plus chu minus, ama tin into le A square BC minus plus minus A square C square chu C square A square plus B square C square. Achu khat a chu na le. Ale tua chu B minus C. Ti va le ta khu lai la khu. Common a kila diu. Tua hi a power of B I bol te lo na. Ale la chu B square la ta ve. B square hai ma, B square ka. Hai ma. Dang la. Hai ma. La B square la ta la pi ma ta so ta. B square la ta C square minus A square lo diu. Dang la. Chuti le adang a common la thei mam. Ta ta chi. Ai hi B square la ta so na. Na. Ai hi B square la ta so na. La C square mo lo bong. Into the stain hi hung pot chat ding. Ama le, ama teni hi into the chun minus A square B square hung pot ta. Lai la hi common la thei kha um lai chu. Sei tam. A square B la thei um na le. Hello. Di nai. Minus A square B. Ai, ta chi, ta chi, A square B lai, A square B. Minus ang la ti. Pim tam ta chu. Minus A square B la wa le chi minus lo, chi minus lo na. Ta pi, ana mo la ko ta. Minus A square B la lo, pi mo la ko. C um na le. Into chun cheng po ta chu. One la ko A square B ya la pi ba mo square la lo wa le. Ya khat ki vat na. Ala minus koi le hon. Minus, minus. Plus lo le ong. E, koi ta. E, thena sina. Abana hi common la thei um kit chang la, ama te um ho ka adang si si adang ko. Minus C A square la ve tu le. Minus C A square. Ole akla mo de C A square kha chu ta mo. C A square, ama teni hi bat na, na le ta hi na. Na. Ama teni hi ta, ta ya. C A square la da wa le. Minus ala yo chu minus um na pa chu i ba diu. C A square le. C khat la long la ko. A square kila do ta. C square la C khat kila do ta. Minus kila do pa C khat ki ba. Hatam. Hilanga hi A square kila do ya chu A khat kiva. Minus. Anga hi plus um a le, hi minus na. Hi na ko. Hatam chu. Common la ko kilong la ko meta. B minus C, aban le C minus A lo di ong, common a chang, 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 C minus A common. Na, ila do wa le chun. Ala bracket a chu B square. Na chi hi a formula um lo. Na, A square minus B square chu A plus B, A minus B lo. Ala tua chu C minus A lo, right, mo C plus A, minus C square, C minus A, C plus A, ya minus plus na common a la ta chu. Ala chu na, still C plus A plus mo di chu ikiji lo vang a. Ala chu na le. He te na ka chu. Ama formula hi na. C plus A, C minus A chu. Hatam. Chila chu C minus A um ya chu C minus A chu common a la lo so ke wa le pim tam ta kho. C plus A pa chu la B square ko ya, kan ko ya. Oh. Okay, bana chu minus A square B minus C A square. Thotam. C A, C minus A, C ngai ta lo pi chu. Ajeh chu ila doh ta se ha. Na. Ale abana hi. Ti bol u ta. B minus C, C minus A um ta. Into ngai kit ta ho la chu. Hello. Na. B minus C, C minus A. Ngai ti ti la chi. B square C lo ding. Na, AB square minus A square B minus C A square. Lai ka hi, ama ai mai ka into le chun pot plus C, ma tine ka into le pot choi ka chi lha mai mai he. Chan che. Na C, C minus A um ta. Ala chi A multiply le chun lo ta chu na. Hi cha pa na hi chi ka ai la mai la hi na. B minus C, C minus A. Ala lai hi A ho na vet lou na chu, lai B vet ta. Ai thei la C na vet na chu. Ai lai hi, koi ham lou ta, common la ding hi tia le. C, C vet ta C hi. C ma cham chi, C kha, lai da na. Tua C phat ta chu, C period ta chu. Ala lai hi. C la lo va le pem tang mo. B square minus A square. Ama ten tu ta B square C chu, B square C chu pa hi ta chu. Khatam. Abana minus A square C chu, minus A square C chu pa hi ta chu. Ava ten chu pem mo ti a le. AB la thil ma ten ho common a. Nale. AB kila lo, kila lo, lo ma nom dek. Te ve. AB la do te. La do le, AB la do le, plus equal la, chapa hi lo do na to hi. Square lo ya. AB la do le, B khat na yong la. One B is remaining, so let us keep here. AB square. AB square patam. Minus na koi la minus um je na. AB la do la, A, A tam ta hi A. One leaf lo. AB la, AB la do wa la B khat mo chu na le. La AB la do A khat mo lo. La B khat mo la A khat mo lo na. Chen chu la koi ta chu. A into B square na le. Plus minus minus A square B. Chan chu ta chu. Mana hi. Bata. Common la thei B la ko. Lo. B minus C, C minus A. Aban le common a ko B minus C la thei lo na. Bata se na. Nale. A B minus A, mala B minus A um lo. Nala chu pi koi lo ta. B minus A. A che formula he chu nale. A, A plus B, A minus B, plus pa, plus pa um lai chu nale. A tua chu B minus A la ma le chun C um dan lai nale. Ala chu pa hi khat mo lo. Pe mo mo chu B minus A koi da chu B plus A mo enten bana. Plus AB. Phatam. Hiche pa hi langa la do ta chu. Ale B minus C ka koi ta, C minus A koi ta, B minus A. Hiche tabang hoi, bracket na hoi multiply into bol masa pen ni na kha ve. Hi mala te. La chi BC lo de ang ti lo chun. Na, plus, ma teni, CA de mai, AB, BC, CA. Hita lang a din thei ta chu. Ale, chu chu. Ha te ta. Ama khat um chu tua hi. Textbook nga chu ga ve ta, kha ve. Answer chu chu ma. Ha? Ipi ti mu a la chu sei ta. Minus. Minus di chu na. A minus B, B minus C, C minus A di ya. But we find B minus A. Clear? Okay, now. Am I be able to now? You can keep in two way. B minus A na koi a jong le na. Nang thu chu. Or you can keep A minus B. Chu nang thu chu. No, ipi pen koi ti, this mo chu. A minus B koi na. Okay, let us follow. A minus B koi, chale, si, la si. A minus B a koi ta chu. La khu, na A khu minus A lou, negative lou. Na B khu positive lou. Ale G P T na su de om la ya. Ta minus koi jing lou de om. Simple tah se ding a chu. Minus into A chu minus A lou de om. Na, ale minus minus chu plus B. Ma dong ho chi le sing sai. A jong hi AB masa sa ta. BC, CA.